Ma'asyiral muslimin, sidang peuneuceuramah ulôn tuan muliakan. Bak malam nyang sangat mulia nyoe, nyoe lé keuneuk sampaikan bak ureuëng droen bahwa nyoe geutanyoe ka udeb bak zaman nyoe dan Yahudi icok contoh berdakwah bak Nabi. Teuh contoh lôn peugah, neu. Di Nabi yaitu berdakwah sehingga Islam ka sepenjuru dunia ka. Di Yahudi uroe nyoe han seunang ilom meunyoe gohlom ék peutamong geutanyoe. Maka dakwah Yahudi hana saban lagée lôn dakwah malam nyoe, tapi dakwah Yahudi rot segi televisi. Dakwah Yahudi rot segi media. Dakwah Yahudi rot segi pakaian. Ban-ban nyoe bak TV nan teupeu ka. Nan teupeu ka iteubiet. That ngeuri. Ipeugah, meunyoe peureulée geutanyoe na lahé, deungoe beugöt nyoe, deungoe beugöt. Nyoe peureulée geutanyoe teungoh hamil, ipeugah meunyoe peureulée aneuk teuh beutari, beutumbuh optimal, beucarông ipeugah. Aneuk teuh beucarông. Aneuk. Beujih, yue bloe handset. Nya, na troh gampông nyoe ka. Ipeugah bak TV, na nilak meuteumé bak TV. Yue bloe handset untuk pendengaran bayi. Bagi ibu hamil, peue tujuan? Bayi singoh teuh lahé tumbuh optimal. Tapeuduek handset nyan bak pruet teuh, meugeleng-geleng keupala bayi lam pruet. Geleng-geleng lam pruet. Ya, ipeugah, kajut lah meunyoe beuet-beuet ka nyoe, meunyoe beuet ka. Tapi teukeudi teungeut mai paki, toh lagu-lagu pungo lagée nyoe paki teuba handset nyan. Mai teungeut laju lheueh beuet meuseu. Mai lewat lagu-lagu pungo lagée nyoe paki. Ada syaitan. Ada syaitan. Di aneuk miet lam pruet, ha? Syaitan. Ada syaitan di hatimu, syaitan belang, mata keranjang, tukang godain, eh, anak orang. Emang betul, tul, tul. Tulang ikan, kan, kan, kantong kosong, kosong, kosong. Ngakunya maso, so, ngakunya maso, so. Kantong kosong, ngaku maso. Meulahé teuh jih u donya singoh, hai kantong kosong ngaku maso. Jak bak cewek ngon Honda Vixion, até tacék ka Vixion sewa. Troh bak cewek peugah droe keukayaan saboh M, rupanya ka saboh mano. Peugah droe M, rupanya ka ember. Troh bak cewek peugah droe polisi, até tacék ka polisi di duer. Nyan teukeudi teungeut mai, yo teulam lewat lagu-lagu beuladeh laôt, yo teulam mai teungeut aju. Mere deul jigal se geuseurahe. Dia namiet lam pruet, ha, soe ka meuhé lom nyoe. Mere deul jigal se geuseurahe, keulari dal se geuseurihe. Salo, salo, salo bali. Peki, peki, salo bali. Mete burkar kergai. Kurab baho. Ho, ho. Kurab baho. Ho, ho. Lahé aneuk ka meukurab baru. Hana peureulée bloe handset nyan, hai teungku-teungku sekalian, bék peungeut teuh. Kamoe cukup Allah Subhanahu wa Ta'ala telah menurunkan kepada Baginda Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu nyan mantong teukeudi tanyoe hamil teuh peureulée aneuk beulagak baca Al-Qur'an. Toh bukti Allah peugah, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa wa rahmatul lil mu'min," kata Allah. Geupeutrön Al-Qur'an jeuet keu peunawa dan jeuet keu rahmat. Peunawa jeuet keu ubat, rahmat, neuteupeue rahmat. Nyang gét nyan rahmat. Meuseu geutanyoe tapeugah peureulée gét aneuk teuh meuseu. Nyan teungoh hamil beuseuring baca peue surat beuseuring? Ah, surat Yusuf pajan teupeue. Meuri gampông nyoe le tari ureuëng. Nyoe bék sidroe dua dah na tari le dakwah nyoe bawa di rumoh. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam, Neuk. Ka pintoe tan. Ka pintoe lé mak. Awai dakwah lagoe neuk, kan dakwah goh labeh. Ah, mak, ah. Kan beujeuet kawoe. Hanjak bak dakwah nyoe, han teupeue buah teungku nyan. Meunyoe geutanyoe peureulée aneuk teuh beutari, nyan beuseuring baca surat Yusuf. Ah, sang, ah, keu lôn meusigoe tan neubaca, ah. Neukalon kulét lôn ka lagée punggong ganeuk itau. Idong lôn lagée boh gadong hi. Kon hai neuk hai, até proses nyan maté lampu. Payah tapeungeut tapeugah maté lampu meugeunyek layah hai. Peue peugah nyan? Aku dah buat kah? Ikah kan sering kah ngidam ke? Kena ureueng idam kan? Até woe lakoe, "Stop, stop, kau mencuri hatiku, stop." Pun tetap, "Bau." Ya, kan? Kena idam mak ladom sa inong pungo hek dalam dah meukawen. Bang maté idam, "Abang, abang." Podek, "Eh, u bang." Di abang, han eh u takot lileh iba baneuk geuya ke. Lakoe han jih meugeue deh nyang greng, greng, greng. Ngoh ka habéh. Ka putôh bulée-bulée keutiek geuh nyan. Ka rhot. Dada-dada ka teupluek gara-gara peurumoh ngidam yue ék bak u manyang. Até ngidam mak nyang mudah-mudah mantong. Putra, "Abang, ilong ngidam, Bang." Neupeuseuôn sigoyong ma teuh ulée galak lagée helom. Kan meunan mantong ngidam, keupeue nyang tangidam ék teuh bak nyoe teuh bak jih. Ya, maka geutanyoe bék enteuk kawoe rumoh lagée nyan bék. Kamoe. Dan juga malam nyoe deungoe dakwah kadang na kulét-kulét itam, enteuk bék peusalah mak na deungoe. Na deungoe mandum. Seubeutôi jih setiap sesuatu nyang ka Allah berikan di ateueh peurmukaan donya nyoe, peue keu itam, peue keu putéh mandum na hikmah. Ureueng putéh mandum na hikmah, ureueng itam mandum na hikmah, ureueng tumbon na hikmah, ureueng pijeut na hikmah, ureueng ét na hikmah. Nyo kon? Ureueng panyang na hikmah, nyo kon? Nyo kon? Nyan bék neuremehkan ureueng itam. Ureueng itam meunyoe geuduek ateueh kursi nyan, 3 jeuem geuduek ateueh kursi ureueng itam, geubeudôh ureueng itam tajak tajak mangat teumpat gobnyan duek, eh, tutong teuh. Ureueng itam duek seu-uem badan ureueng itam, cocok ureueng itam tinggai inoe blang malo dum. Meuhan han lagot du India kléng, ureueng itam peunoh deungon keuhangatan. Meunyoe ureueng itam lam gampông nyoe khém that sagoe nyan, ha? Sang itam bacut peurumoh. Meunyoe ureueng itam nyan sepah meunyoe geumeukat samai hana payah bloe arangan. Jadi geuduek ateueh kursi 3 jeuem dari poh 2, geumeukat meusti poh 4, nyan geuminah gobnyan peuduek samai balek-balek, insya Allah masak keudroe jih. Nyo kon. Na hikmah lagée ban-ban nyoe meunyoe peungeut pih salah jih. Mandum peungeut teuh nyan sidroe dosen ngon lôn ibi peugah lam dakwah adak meusoting dari Bireuen tinggai. Iji kulét itam bacut. Nyan na hikmah ureueng itam cit. Ban-ban nyoe jak teuk Australia beliau nyan. Nyan troh keudeh Australia, keubeutulan po hotel awak Bangladesh. Nyan. Roh itanyong iteubiet bak CCTV, itam keu bacut nyan. Iteubiet awak Bangladesh. Itanyong bak ngon lôn bak awak Bireuen nyan. You from Bangladesh? No, I am from Blang Blahdeh. Where is Blang Blahdeh? Bahasa tanyoe, di mana Blang Blahdeh itu? Blang Blahdeh is a port Aceh Provinsi. Rupanya bak ideungoe Blang Blahdeh di Provinsi Aceh, Provinsi Aceh, terlintas lam pikiran awak Bangladesh bahwa pernah menampung bangsa Bangladesh meusigoe ngon Rohingya, daerah Lapang Sek, iba teuk Ulok Seumawe. Teuingat, oh mah. Pati Aceh, sehingga sayang ilah, ipeukureueng lah hotel 50%. Meunyoe hotel 5 juta, rhot lah simalam 2 juta teungoh. Nyoe putra hikmah, gara-gara kulét itam. Teukeudi kulét putéh pike ka adék dahok, kan. Maka na hikmah. Maka uroe nyoe geutanyoe mandum meungon, ngon ureueng itam meungon, ureueng putéh meungon, troh bak ureueng tumbon payah tameungon peujeuet. Ureueng tumbon le that hikmah, teukeudi taék bak jambée, su cabeueng patah kreb su. Soe tahôi? Tumbon! Su bacut! Iplueng si tumbon bam ileueng pruet iyup. Pam patah kayée bam ateueh pruet si tumbon, wih sigoe teuk watée bam tamat. Nya kon. Teukeudi kadang troh angén badée, soe tahôi? Tumbon, pageue ku siat. Troh angén badée kheun, oh, keubini sana yoi. Man sidroe lagée geuhon tronton peue adong teuma. Kecuali puting beliung nyan dari aki bot sampai awok mandum geureuténg. Maka teukeudi na ngon teupanyang meungon cit peujeuet, teukeudi kadang tajak u rumoh ngon na boh rambot peujeuet jih keurunong. Cot bum juthok-juthok jih laju. Nyang ét peureulée cit, teukeudi kadang tinggai gunci meulasah, na jeuneula ubeuet dan ét culok jih rot yub laju. Maka na hikmah nyang ka Allah peujeuet. Kamoe. Nyan hana peureulée bloe handset nyan troh lôn keunoe. Na beres kan? Dan juga, meunyoe geutanyoe peureulée aneuk teubeulincah beugarang, peue surat beuseuréng tabaca? Ka teuiem banuka surat Yusuf lom. Kon surat Yusuf hai. Kupeugah malam nyoe putôh ukeue tapeugah kiban. Atau nyoe ka seb kiban. Ka teungoh 12 ka seb. Man ék neuduek leupie that. Tapi lôn hana leupie lé, peue jeuet lé. Bunoe leupie ya. Nyoe droe ka hana yo kulé. Bunoe mak jujur kupeugah gura yo mak. Yo takot paki takot iék 15 goe, ka tanyong sijuek kan iék sabe. Tapi lé troh keunoe alhamdulillah that-that deungon lôn kalon igoe-igoe ureuëng droe mandum, masya Allah. Nyoe memang seumangat tak terduga. Ka meunyoe geutanyoe peureulée aneuëk teuh beulincah beugarang, teungoh hamil beuseuréng tabaca surat Yasin, kon surat Yasa, Yasin. Aneuëk teuh meunyoe tabaca surat Yasin carông lincah garang. Bék aneuëk geutanyoe pat-pat ya idong tahe, teukeudi troh iték irok-rok lam geureupôh iték, hai dum bukon pih, pih, pih. Teupeu-teupeu jih ka lam geureupôh iték, ma neucok lom. Nyang ban teungeut aneuëk teuh, na ureuëng ikheun, "Hai gam, kajak bloe sangak 5 ribée, jak bloe sangak jih." "Bang, dah sangak 5 ribée." "Peue sangak gam?" "Peue mok kheun teuh." Iwoe lom. "Abang hana sangak abang." "Kajak bloe raheueng," ikheun, jak lom. "Bang Him, neubi raheueng 50 ribée." Ikheun sipak kheun teuh. Aneuëk geutanyoe, pulok-ulok lé gob, kupeugah bak droeneuh. Jadi aneuëk geutanyoe nyan, bék sampai teungeut bak idong itamong jamok-jamok laba. Watée proses nyan baca doa-doa, bék kacok lé Iblih awai that. Watée teuka hamil nyan bék gadôh teungoh hamil. Amlo koko sama seukoto samjodil barjani teungoh hamil. Amemi papi he kurari, fir bir bir he mai jani, afir bir bir he mai jani. Teungoh hamil teungoh tingatu. Lahé jih teungoh agam meuhi teumai jani bencong sangé mana. Meunyoe uroe nan jih Marduki, malam ka si Kiki. Nyan peureté-peureté LGBT, lelaki gagah beranak tiga. Bagian pecinta lubang tai dum. Na lam gampông nyoe? Lét keudeh meunyoe na nyang gara-gara jih nyan keuh udeb padi geutanyoe. Gara-gara jih nyan itreun gajah dum keunoe. Bala kirém lé Allah. Nyan gajah teungoh itreun, anyoe kuyue bloe pat geuchik cap badeuk kujép anyoe. Peue tujuan teukeudi linteung lé nyan kujép cap badeuk ampa bloe. Cap. Tép jai gajah tawoe, hana jieb cap badeuk, meuramah nyan. Até kukalon berarti ureuëng droe pasti neukheun sang dakwah malam nyoe syok that nyan kan. Nyan meunan. Nyan terima kasih nyan. Keu Pak Geuchik perangkat desa i ulôn bak yue cobol. Nyoe juga na ngon lôn sidroe peujeuet teuga kupeugah haba miet lagak that suho keu Teungku Ayub Son. Teungku Son, ho Teungku Ayub. Bereh, nyan jeuet sewa dana khauri, han gadôh su geutanyoe. Ai Son Yup, Son Yup nyoe memang na lagée nan Son, Teungku Son taboh nan nyoe. Nyan ban, tameulakée beuberkembang sabe, nyoe meunyoe lagée nyoe Son nyan tanyoe hana habéh su tapeugah haba. Masya Allah, seunang lôn. Teukeudi ukeue, neuundang lom keunoe kutanyong, nyoe Son Bang Ayub han kujak droe ku. Bah hék teuh ladôm thon. Harab ciret tapeugah haba, nyang bai tarék su nyoe hana. Insya Allah, adak meulagu padub boh teuk siap malam nyoe. Karena Son hana tarék su. Meudoa keu Bang Ayub, beusabe geujaga Son lagée nyoe. Bék teuk teuka gét lagée nyoe, peukureueng nyoe bacut, peukureueng jih bacut. Nyang geutem jak lom, meunyoe dit noe, tamah lom, nyang geujak lom insya Allah. Ka. Nyang keunyan nyang lôn peugah nyoe meunyoe peureulée aneuëk teuh yaitu beulincah beugarang, beuseuring baca yaitu surat Yasin. Meunyoe tameulakée aneuëk geutanyoe bak Allah, nyak udeb yaitu watée rayeuk jih singoh tameulakée mudah raseuki, lam kandongan juga beuseuring yaitu na geubi bocoran raseuki lam Al-Quran. Beuseuring tabaca yaitu surat Al-Waqiah. Ayat 1000 dinar, nyan beuseuring baca teungoh hamil. Kamoe? Mudah-mudahan aneuëk geutanyoe lahé u donya nyoe jeuet lah aneuëk nyan yaitu keu ureuëng. Karena yo that-that lôn uroe nyoe yaitu le that-that geutanyoe uroe nyoe até lahé aneuëk, aneuëk nyan nyang jeuet keu tantangan bagi geutanyoe nyoe kon mak. Tapi bak malam nyoe, nyak geutanyoe bandum aneuëk geutanyoe bék kaplat, aneuëk geutanyoe beuhi ureuëng. Nyoe phon droe tamulai, mari tasimak yaitu hadis Nabi saboh. Toh nyang kira ureuëng di ateueh peurmukaan donya nyoe. Simak. Al-insanu nau'anin alimun muta'alim wa ghairu ma hamajun hamajin. Ternyata manusia cuma na dua boh golongan kheun Nabi. Nyang keuphon adalah ureuëng nyang tem beuet, nyang keudua tem seumeubeuet. Wa ghairuhuma, dan selain daripada keduanya, itu merupakan hamajun hamajin, kerimu nyang idong bak punggong leumo cirit. Teukeudi hana beuet lam gampông nyoe neuduek lewat gobnyan neucukée. Meunyoe nyang agam, Bang Krim ka lewat neukheun. Mi adik ngah beungéh, kadang na kak lam kawan nyoe beu geujak beuet gobnyan. Minah, minah, Kak Krim ka lewat. Putra Krim, Krim, muang. Berarti mulai jinoe ureuëng hana beuet lam gampông nyoe sama-sama neusurak, nyak yo geuh lewat hana beuet. Ka lewat Bang Krim, muang. Ya inong, cupo krimo ka lewat. Nyan beunyakin lôn nyang geutem jak beuet. Geutanyoe jak beuet nyoe adalah fardhu ain, kon fardhu kifayah nyoe kon. Andaikan jak beuet nyoe adalah fardhu kifayah, geujak teungku imum mantong sidroe bèk peuet. Laén terlepas tanyoe adai-adai pliek keudroe teuh seulamat. Tapi fardhu ain geupeuwajéb bak ureueng, bagi ureueng-ureueng han tem jak beuet teutap meudosa. Tayo dah kan? Ét ka neujak beuet ka ikira ureueng mo. Man teungku lôn hana kutu'oh beuet paki. Ét ka neujak beuet. Keuretak roh mungken lé neujak meudagang ka? Karena aneuk lhèe boh sapo. Mungken neujak keudeh neuba yong ma yong yah mungken tu. U dayah mungken. Mungken han lé, maka jaklah teukeudi na pengajian, pukul 3 minggu sigoe nyan neujak, nyak geukira ureueng. Bèk sibuleuen sigoe tuwoe tu. Nyoe kon. Nyoe kon. Ladom ureueng hék teuh meuseu na beuet inoe uroe minggu geujak meunoe, tatanyong bak ngon, ho nak jak nyan. Ho si tajak laén keu tajak beuet éh neu. Hanjeuet keu nyan. Kiban meunan? Ho meuseu uroe Jumat geuteupeue beuet beungoh. Ho nak jak nyan. Ho si tajak laén uroe Jumat keu tajak beuet. Nyan bahasa jih kon até teuh hana meuho jak baru jak beuet. Bèk meunan jinoe jawaban, ho nak jak nyan. Ilôn lé jak beuet gata tajak, oi lôn hanjeuet seuuem rueng ku, aku seuuem. Man teungku lôn hana seuuem beuet, teungku paki kira ureueng, ka neujak beuet ka kira ureueng. Ureueng nyang beuet nyoe teukeudi na amal keubajikan sikrek dua geupeubuet nyang geutueng lé Allah, peujeuet, karena kira ureueng meununtut. Ah, na cit i rumoh keunong meunoe, hoi aneuk, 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 beuet, beuet jeuet nyan, hoi aneuk, beuet. Bismillahirrahmanirrahim. Jeuet rumoh. Yasin. Kheun, kheun. Wal Qur'anil Hakim. Beuet, beuet, neuk, beuet. Ya, man beuo di rumoh, beuo, teutap meulayeue phon mantong. Yasin. Ma, ma, ma. Manusia harimau kai main. Man dua keu bak TV keudeh. Inan beuo di rumoh. Ladom na cit beuet rumoh ulok-ulok hék dan neuk miet tahôi jih. Neuk, neuk, keunoe beuet, beuet. Duek aneuk tanyoe. Aléh ateueh baréh u, dah pernah na aneuk miet ladom. Iulang lé jih. Ulang mak sigoe teuk. Aléh ateueh baréh u, ulang neuk. I love you. Ikheun. Na ladom aneuk ulok-ulok. Kheun laén. Babi bu. Gét mak. Babi butai tamah. Nyang keu nyan punca bèk i rumoh. Joklah bak-bak teungku. Meunyoe droe na tajak beuet lé geutanyoe, aneuk nyan akai tajak beuet, nyoe kon. Meunyoe lam rumoh tangga lé geutanyoe seuréng tapeurunoe seulaweuet keu aneuk, tapeurunoe beuet keu aneuk, yakinkanlah jiikuti. Maka bèk peuleumah-peuleumah artis droe i rumoh meuramah. Ladom na ma teungoh-teungoh magun glak teuh, hana buet laén. Tumpas aye bam geutiek aye lam minyeuk. You must go raye, tumne na jane kia pam geupéh beulangong. Sapane bikhai rumoh. Geujingeuk lé mabit rumoh rodé, "Oh, mah ka meulagu ikah," geutanyong ka nyan saboh. Geubuka pintoe. Na jane kesa esa seuhe tujeuh kinelinot. Siapa seuhe? Abang Sumang geulewat deh, pai meukat linot nyoe. Di aneuk dara ijingeuk bak magun bak rumoh, soe magun ka geumeulagu bak ijingeuk, ha? Siapa dia ingin ku mengenalnya. Peue takeunal si kamak dengan? Oma sakét pruet kan boleh. Hai bèk neukhém lé, anu preh lé ya. Ka teuh, kam silak ija krong taloe nyoe. Hai bèk ilée, meunyoe macik-macik nek-nek ka meulagu göt lam rumoh nyan. Keupaloe ka sakét keuieng lagu nyoe beujeuet lé. Kawen gohlom keuieng ka sakét. Ka jeuet piôh jeuet. Bèk. Kiban pakai cik kaseb? Kiban kaseb? Gohlom. Nyang muphom bacut. Apa ni? Kena. Ka hana pura-pura nyan paner. Hana tapike seudeukah dan ka pike panitia. Apa tapike tanyoe lom? Geutanyoe keu nyan teuh haram nyan. Meunyoe kheun gurée jak laju teuh jiundang. Na ijok coh, na ijok woe ju. Keu gurée nyoe that nyoe kah. Beutôi gurée bah. Geupeurunoe lom. Nyoe ijok cok. Sabab nyang itulak grek. Grek tulak, becak, honda mati tulak. Lé nyan tulak lom bala. Nyoe nyan cok peugah hana ijok woe jeuet peugah. Ti bi boh drin bijeuet cit na pun. Nyoe kiban na boh drin malam saboh-saboh, utamah dakwah nyoe na. Nyoe droe keuh na boh deh na piôh nyoe. Tapi bèk tabeue. Sabab mangat gampông nyoe keuneuk jok oleh-oleh peugah lé meunoe gohlom sép ie, gohlom sép buleuen, gohlom paih meunoe pasti nyan teuk tabeue. Tapi Teungku kabeh kamoe saréng. Nyan teukeudi tapajoh masam phét ka keuh tamaklumi hana sép ie, gohlom troh buleuen. Hayeue that gampông nyoe. Na ka nyoe, nèk mandum geumelagu, meunyoe ka nèk aneuk mandum ka meulagu, nyoe hana lé lam rumoh nyan, rumoh nyan akan jiôh deungon ilmu agama. Padahai lé geutanyoe tajak beuet nyan cukup that göt. Sijeuem taduek lam peungajian, lagèe 60 thon taibadah, walau troh keunan meugroh-groh teungeut teuh. Nyan teuh troh bak beuet meuseumeunoe tanyoe, bam troh bak beuet kah? Groh. Nyan geutanyoe geukira cit lagèe 60 thon taibadah. Tapi bèk sengaja, ladôm ureueng na cit geuteupeue meuseu malam Jumat beuet. Nyan gobnyan uroe amèh geujak u glé meuseu. Geujak ceumangkôi, geukoh kayèe, peue tujuan geujak éh keunan teuh. Nyoe hana kira. Dan watèe na ureueng beurati teungoh meuseu meuiek groh bak beuet, nyan bèk na kheun, "Ka ilèe leumo-leumo kajak beuet." Pujoe jaga gobnyan, "Keusoe keu leumo? Keusoe keu leumo?" Oh, teumok keu teuga, ka dawa bak beuet. Nyan ureueng inong meunyoe meuleuh ka palaén nyang geumat teutap meugugui na wa wa pak pu ba u. Teungku-teungku ka meuseupot, pak pu ba, teungku-teungku ka binéh. Ureueng inong meuleuh ya, teupeureusi lagèe keubeueng pok kan. Ban ka. Jadi geutanyoe bèk. Na ladôm manusia jak beuet lucu lom, nyan geuduek keu nyan meunoe geujak beuet. Nyan teuh geujak beuet lucu lom. Ilikot nyan geuduek. Ilikot ngon geu, ya lagèe na utang ngon teungku. Jadi cara duek jih meupah di bak geutiek gob. Padahai na keunoe ka jak beuet. Bèk angèk gob ka. Ikheun lé awak ikheun, maka pun nak lôb na WC kèe ron. Lagèe na utang ngon teungku. Iji hanjeuet meunan geutanyoe garang-garang daya beuet beutatusoe-soe teungku. Nyan teungku nyan beutatusoe keu uroe kiamat. Karena uroe kiamat singoh, nyoe na bendera jih. Bak ipeuék lé aneuk sawa, aneuk Nabi Adam teukon, suab jipeuék lé aneuk Nabi Adam. Soe nan si Kabil, tapi kèe bèrèh geutanyoe bendera nyan meujak likot aneuk Nabi Adam si Kabil. Ka tadong geutanyoe likot. Rupanya likot aneuk Nabi Adam nyan adalah para pendengki nyang ipoh adék i. Teupeue kan? Si Kabil ipoh si Habil untuk merebutkan si Iklima. Teupeue kan? Ha, jadi ipoh adék i. Maka likot nyan dong tanyoe. Nyang keujeuet teungoh tanyoe nyoe partai karab singoh. Nyoe karab kampanye nyoe bèk meurangkeu ho dong bendera tanyoe beurama tu. Bèk asai kapah ka keunoe nyoe, ho meunan Jokowi, Jokowi keudeh. Jadi piké geutanyoe, nyoe ukeue kiban ukeue meunan jih. Ya, usoe sering jak bak dakwah, oh, lagèe pak pan nyoe, ah, keu meunan-meunan jih, jih, jih. Oke, oke, dah. Pak, droeneuh kiban video lôn ju, kiban preh nyoe. Hai, peujeuet, peujeuet kupeugah keu nyang teubeudôh video lôn, peureulèe peugah droeneuh video lôn teupok. Gobnyan lôn apresiasi sidroe bapak dewan luar biasa. Keupeue tiak unda jak tok-tok beulaga. Ladôm na dewan teuh jak dakwah hai jak tumrung jih. Ladôm dewan na si jak bak dakwah santunan woe jih. Keuot keunong ayat-ayat Quran jih. Nyoe bapak nyoe hana piôh-piôh keudia lagèe nyoe piôh, masya Allah. Soe teungoh dua boh amplop malam nyoe. Ya kan? Hai dewan ni, tiep-tiep dewan keumpeng tameucap ke. Tiep-tiep dewan keumpeng ke meunan ke? Lagèe nyan dewan bansa Aceh. Bansa ngging-ngging peng ni ke. Asai ka bi peng tuh peng ka bada dupu dah kau boh dah ju. Oh, meunan ke. Geutanyoe pula mamba nyoe sedang ngon peng BLT, ka beureh lom. Peng-peng PKH nyang BLT ka beureh lom. Nyan geureuja tan lé, jak u blang tan lé, beureh, preh-preh peng BLT PKH. Óh lheueh nyan ka teuh hana geubi lé Pak Geuchik, ka beungèh di Pak Geuchik geuboh syara, padahai Pak Geuchik ideh keuneuk teuta. Ka gara-gara peng PKH ka salah rumoh nyoe, ka salah rumoh jih, ka beutôi rumoh nyoe, ka paké rumoh nyoe, rumoh jih ka hana ikèe katan ka beuh lé na. Beuleuheun seurangan peng geutanyoe pulang bansa Aceh. Ureueng Aceh nyoe adalah keuturonan raja. Buet bèk payah, keurija bèk susah, gaji beumeuruwah, beudôh éh poh 8, muka lôn teurah rukok bukan abah-abah. Nyan ureueng Aceh pulé bi peng ka beda dada, mutang jih lé preh, ah, mutang manok lé, ah. Nyang peumanok mutang lé boh kupreh peng bega. Nyang preh ju peng BLT boh, ah, boh ju mi-mi 2 kilo ya. Jadi, habéh tong tulak tem, nyan kon. Blang na beu tajak, glé na beu tajak, peue jih awai aki teuga. BLT PKH, BLT PKH, nyan peng kupaké. Mita daroe, nyang keunyoe uroe nyoe tanyoe raseuki teurik lé Allah. Keuli bak Allah taharap. Karena ka lheueh preh bak manusia. Jeuet tapeugah BLT bacut. Daerah kamoe, ureuëng jak u blang beurokon, 10 droe geujak ateueh upah aneuk muda, 10 droe geujak ateueh upah padé. 10 geujak, 10 boh umpang sapo meureumpok padé. Tapi ban nyoe geujak ateueh upah, geujak pok padé, geujak 10 geuh padé kureueng boh umpang, sidroe na buet. Na parah ka geutanyoe? Ka geutarek sang keubeurkatan raseuki, peujeuet le that-that manusia jarak, Pak. Manusia raseuki, padahai raseuki nyoe mandum Allah atur. Wa ma min dabbah, tidak sesuatu yang melata di bumi ini, illa 'alallahi rizquha, kecuali geutanggong oleh Allah rezekinya. Wa ya'lamu mustaqarraha, dan Allah mengetahui tempat kediamannya, wa mustaudaha, dan tempat penyimpanannya. Kullun fi kitabim mubin, semua tertera dalam kitab yang jelas. Putra kitab jelas, Lauh Mahfuz. Maka raseuki ka lheueh geuatur, bék neupreh-preh lé. Nan deungoe mandum. Na blang neujak u blang meudoa bak Allah, na glé neujak u glé. Óh lheueh nyan aturan geupeugah lé Pak Geuchik bék neureuloh, na kudeungoe lam WC rhah habéh utôk nyék droe ku. Kiban Pak Geuchik geupeugah aturan di ateueh mimbar dakwah ka beureh berarti. Nyoe tanda ureuëng gampông nyoe teuh rapah na geujak sang nyoe. Geupreh ramé, baru geupeugah peraturan. Nyan bék langgeh malée ti nonton syuting bunoe beuh. Patuhilah, yaitu pemimpin geutanyoe. Mudah-mudahan deungon tapatuhi pemerintah nyan akan geutanyoe geubri raseuki lé Allah beumudah singoh. Ha, tajak keunoe tajak keudeh sehingga Pak Geuchik nyoe sabe na. Mudah-mudahan mandum BLT akan geusipreuk kepada ureuëng nyan mandum nyang na jak dakwah malam nyoe. Nyoe Pak Geuchik meunyoe na BLT neujok lé nyang jak dakwah, ya hana keupeue Nabi keu beulaga ladôm. Ah, tu malam-malam nyoe meunyoe leubeh-leubeh BLT, nyang preh-preh BLT, jeuet, jeuet, jeuet. Lawan tapancing, mita keudroe dumpeng. Ilong yo keu bansa Aceh, tingat keudroe keu watée tsunami. Lôn teumasuk salah sidroe ureuëng lewat plueng lam tsunami beuntebu. Phon lôn hana plueng cit. Geupeugah ilôn kayée han kupatéh lôn ubit watée nyan. Kusot, ku ka bibi di kui plueng kuplueng tu. Nyan lueng nyan nyan ék grob nyan, jinoe ék lé wat teungoh rot. Wah, ku grob lu nyan bam kukoh, lu kukoh kuplueng, lu kuplueng hana meuhoreumat droe ku. Tsunami bahaya. Keusiap umat kareuem, kareuem alun lagi ya. Nyan bak kandong jih sayang, sagoe deh. Ha, sagoe deh. Teungoh meungandong mak lôn geuplueng lam ié. Ngop lam tsunami mak lôn. Jaroe geudeuh lôn kuplueng lôn, hanjeuet tulông bak ié tam that. Tapi kupet mata-mata lôn ya ku. Karena ie laôt cukôp rayeuk lôn pasrah lôn pike kiamat donya. Alah lôn pukiek mata droe siblah. Ha, itam that plueng lom. Meunyoe hana kuplueng ilôn kai balot lam ié nyan. Nyan han jeuet peudakwah droe ku. Inan keuh phon lôn sadar lôn jak beuet lah. Nyan keuh nyoe. Lôn jak beuet ka jeuet lagèe keu teungku. Nyan plueng tsunami droe ku phon. Phon malah honda-honda ka wee di keunoe wee di keudeh. Tapi tsunami ka jak beuet. Di tanah pasir Darussadah Matang Pakèh. Rupanya itarik lom ie laôt nyan deungon iradah Allah. Suap. Lôn pike mak lôn ka hana lé nyan kan. Tiba-tiba troh telepon bak ayah lôn, ayah lôn na i geudong. Hai. Hai, mak droe keuh, tanyong mak lôn na mak droe tu ubong rumoh deh peugah. Eh, kon lam ubong rumoh. Bunoe kon lam neuhon ka rhot. Ilôn pike seulamat na neuhon. Jadi keucot lôn pike ho ka mak lôn kah. Nyan meunyoe keudroe khem rumoh nyang kuputa video nyoe khem man dia. Nyang khem man tu. Jadi di gobnyan kok seulamat. Ka raseuki, jadi keucot ka keuh geupuwoe lah geujak tueng layah beutôi ateueh ubong rumoh rupanya ie tsunami nyan atrek lom. Até jiatrek nyan ureuëng bunoe mak até rhot geuteumé mumat bak na kayée. Jadi jiatrek ie nyan gobnyan seulamat geuwoe lah u gampông. Teungoh geuwoe rupanya deuh ie sigoe teuk ék lah ateueh ubong rumoh. Jadi jih lam kandongan barô aléh 4 buleuen, iplah teuk pruet leumo nyoe curhat lé bacut bah. Iplah lah pruet leumo lam tsunami nyan, nyan Pak Geuchik dong ijo, ha, aneuk leumo ie racôn nyan. Ilôn lôn pike keu jih, keu jih. Teungoh meungandong 14 deh. Nyoe kiban adék droe ku nyoe, peue coklat hi kupike. Hai sabab nyoe ka peumaah Muhammad, Muhammad na ni. Jadi rupanya lah até leumo geuplah pruet ijo. Ci neubayang jih lam kandong mak lôn ngop. Kupike jih peue tra, peue oren lé. Tapi ngon iradah Allah Subhanahu wa Taala, iba rupanya jih. Adak-adak geulap-geulap siangén, tapi hana iju that. Maka nyan keuh lôn uroe nyoe ka troh keunoe bak droeneuh. Ha, nyoe. Jadi bak masa tsunami putra droeneuh peugah, jibantulah geutanyoe oleh MJO, oleh yaitu Save the Children, nya kan? Udah peugah nyan kan cerita lôn nyoe, wa meuho. Kamoe jak lah bak pengungsian watée nyan. Rupanya Amerika Serikat, UNICEF nyan adalah mengambil kesempatan dalam kesempitan. Terbukti Watée nyan jibah dum ubé nyang na bantuan-bantuan keupada bansa Aceh, teumasok daerah-daerah keudeh blah deh, sampai-sampai iba bantuan lé awaknyan. Troh lah ureuëng droe, hana lé bantuan watée nyan. Ka abéh tarek, ka bacut-bacut. Tajak geutanyoe tajak peugah bak kem tajak peurato. Teungku-teungku jak nyoe neusaba ateueh musibah. Teungku, Indomie na neumé, meunan tanyong ju. Keu lé naseuhat deungoe tanyoe. Indomie na neumé. Artinya apa jak peugah? Dum awak barat bantuan dimé, maka meunoe. Na nyang kheun bak watée nyan meunoe. Dia teupike-pike, ka gét awaknyan ngon geutanyoe, ka gét Yahudi ngon geutanyoe. Nyoe kheueh nyang keuneuk tanom bak ureuëng droeneuh, hanjeuet takheun, yaitu gét Yahudi ngon tanyoe Islam. Nyoe bahaya. Nyoe kon teungku. Le that-that ureuëng jak kheun meunan. Até tapike-pike lawét nyoe ka gét awak Yahudi ngon tanyoe Islam. Teuntée kadang lam teungoh-teungoh tsunami nyan le bantuan, teuntée tapike-pike ka gét awak luwa nanggroe, awak kaphé nyang intat bantuan. Hanjeuet kheun kaphé gét tanyoe Islam. Tetapi bantuan yang diberikan oleh kaphé cok aju nyan kon. Tapi bék tapeugah-peugah gét kaphé ngon tanyoe. Hai teungku, jeuet tacok mata kaphé, jeuet. Keutontong neuturi, keutontong punyie laôt neuturi punyie, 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 punyie. Nyan punyie laôt, nyan ma punyie, ma keutontong nyan hareuem. Nyan teungku kan hareuem. Ma keutontong. Nyan teutoh boh keutontong saboh moto Chevrolet teutoh boh nyan. Jadi keutontong nyan ma jih hareuem han jeuet pajoh. Tapi boh keutontong nyan hana hareuem jeuet pajoh. Maka ata Yahudi cok aju pajoh. Tapi bék kheun-kheun, yaitu gét Yahudi ngon tanyoe Islam. Na deungoe mandum? Biar lôn singoh teukeudi ka takot lopeng dari Cina ikirém keu geutanyoe. Nyoe takot neukheun singoh, teuntée pike-pike ka gét kaphé Cina nyan ngon droe. Nyoe keuh bék tutoe geutanyoe ureuëng Islam. Na deungoe mandum? Maka deungon nyan kheueh lôn keuneuk peugah bak ureuëng droeneuh, beunalah neujak beuet. Deungon na neujak beuet, sehingga na ilmu agama, han akan mudah ia teupeungaruh. Ban nyoe teungku geuchik. Nyoe lakée idin watée lôn peugah nyoe. Keu ureuëng droe simak mandum nyang na pulpen tuléh. Daerah kamoe ka troh ajaran baru salek buta. Mudah-mudahan bék troh keunong. Le keunong ureuëng inong. Ureuëng inong le keunong. Ka abéh peunikah balek dum. Tahu tu. Ajaran baru nyan salek buta. Na troh keunong. Islam 73 bagian terpecah 72 ahli bid'ah atau sesat saboh kira ahli sunnah wal jamaah. Cukup le troh Audek, Milata, Abraham, salek buta teungoh seurang geutanyoe. Daerah kamoe Kecamatan Samudra ka troh salek buta le keunong ureuëng inong ka payah peunikah balek lom. Ajaran salek buta rupanya cara sembahyang hana saban lagée geutanyoe. Sembahyang awaknyan yaitu di meunoe hai, cit di dak bai jak meusu blang. Troh watée sembahyang, piôh bak cot, niet sagai, ka lheueh sembahyang. Nyoe. Berarti sembahyang awaknyan. Meunyoe deungoe lé peuté kaplat-kaplat gampông nyoe hana sembahyang, ikheun pak geuchik teken, bereh ajaran nyan, bereh. Sabab ajaran geutanyoe sembahyang diawali dengan takbir, ada perkataan, ada perbuatan, diakhiri dengan salam. Ijak awaknyan bereh, kira muda teken geuchik saboh teuk lam MOU gampông. Berarti beutôi, meunyoe ajaran sesat, nyan teutap hai peukaru lé Iblih, karena nyan ngon ni. Woho, meunyoe troh dikeunai pru. Meunyoe ajaran biet-biet lagée geutanyoe, sijeuem taduek lam pengajian, meublek-blek aneuk mata, tarék inoe, tarék inoe, lé Iblih ka teungeut lé. Nyan tanda. Maka na peurunoe, na peureulée malam nyoe kupeurunoe doa saboh bék keunong ajaran nyan, na peureulée? Karena nyan jipruh lé Iblih, na peureulée peurunoe? Nyang na HP rekam doa nyoe, nyang hana HP beuna pulpen, tuléh, nyang hana pulpen igoe keu na. Kata jak dakwah hanjeuet mé, nyoe singoh pulpen geukira sinyan. Ba pulpen token thai, deungoe. Nyang beudôh-beudôh laju, soe keuneuk woe beudôh laju. Irok beu aku. Ha, ci, ci, soe na beudôh lom. Soe na beudôh, soe na beudôh lom. Nyoe gobnyan hana peue na aneuk, mungken iklik aneuk. Ya hana aneuk peue? Hana kah? Na ureueng beudôh? Hana peugah, na ureueng beudôh? Na ureueng beudôh? Oh, na ureueng beudôh sagoe nyan, oh. Oh, hana, deungoe. Meunoe doa. Bèk neubeureusin ilèe hai. Kan deungoe ilèe. Sabab doa nyan ipruh teungoh tajak-jak keunong lé, ibantu lé Iblih. Simak. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. Ulang lhèe goe. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukilah kami jalan lurus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, yaitu jalan orang-orang telah Engkau beri nikmat kepadanya. Minan nabiyina, yakni daripada golongan nabi, siddiqin, ureuëng-ureuëng beutôi, wasyuhada, wassalihin, dan ureuëng saleh, ureuëng syahid. Jipruh lé ajaran nyan. Teusut rumbong-rumbong han keunong geutanyoe peujeuet. Doa geutanyoe, "Allahumma hdina siratal mustaqim." Ya Allah, tunjukilah kami jalan lurus. Meunyoe ipruh jalan cikok, han keunong geutanyoe, nyoe kon. Nyoe kon. Ulang sigoe sapo. Allahumma hdina siratal mustaqim. Tak ya, nyoe sigoe teuk ulang, meunyoe bih hana kheun, berarti tanda na ipeukeunong sihé lam tuboh, apa? Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Ureuëng agam ho na su. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Minan nabiyina wasiddiqina wasyuhada wassalihin. Nyan ka lôn idin doa nyan bék neupreh Teungku Imum kheun mantong, tapi beuseuring-seuring neukheun nyan neupeurunoe keu aneuk nah. Nyan doa nyan até tapakèk ka meunan, bék na kheun meunoe tu. Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu lawak nyan, amin itu. Nyan bak Al-Fatihah. Kamoe ho. Nyan bak Al-Fatihah. Bék cit doa nyoe nak teh nyang bak tengkongan geumpang nyan. Sang bereh doa tupak ibu tunggu. Cukup teh lagi. Allahumma hdina siratal mustaqim. Harus nuet nyan. Nyan nuet. Nyabi beutupak lam ceureuloh. Nah, maka doa nyan, nyan neubaca beuseuring. Ka. Meunan cit geutanyoe uroe nyoe até tajak beuet. Nyoe ka na ureuëng cukôp deukhém kan le na inoe beuet lagée surah-surah apa na? Jak drop surah apa na, meunoe 3 minggu 3, jeuet jak ju nyan surah apa ikun. Nyan beugok-gok drop, ladôm ureuëng na cit tanyong lé lakoe. Pada boh. Alah hai abang. Ilôn jak beuet. Ya. Alah hai bang, kok lagak keuneuk teungku nyan surah beuet, kok göt beuet uroe nyoe. Ya, putra geupeugah. Nyan bék tanyong lé keudua ku. Na peureulée lôn peurunoe lhée boh niet. Nyak ureuëng droeneuh, yaitu até neujak beuet beumeuleukab iéleumé, bék até neujak drop surah po meumeusaboh hana meuteumé. Troh keunan bak peungajian, woe los, los, los. Simak. Nyang peurtama, sab bak tajak beuet. Neuh malam nyoe saleh iéleumé tapeurunoe neuh. Sab tajak. Ya Allah, ya Tuhanku. Lam até nyang bék kheun, neubi keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut iéleumé agama. Nyan niet phon. Na beureukat? Pane beureukat meunan peudangun naseb tajak nyak geubi péng BLT lé Pak Geuchik. Sang bung nyak ikira lôn yaitu ureuëng na beuet. Jak lom nyak ikira göt lam gampông. Na meunan beukata ureuëng. Keunan ladôm ureuëng Samadiyah nyan, ka meunan si mita muka tu. Irok payah kujak bak jih, mai jak bak droe aku. Ha, jak. Leubeh meunan jih beuikhlas laju. Niet-niet jak, jak. Teuh hana meuteumé jak, hana meuteumé jak. Ka simak nyang keudua. Nyang keudua taniet adalah untuk tapeudong agama Allah. Nyang keulhée taniet untuk taprang jahé. Hai. Ah, ci neuulang sigoe teuk. Nyang peurtama peue taniet? Ka hana polé nyoe. Hana barô peurunoe. Ladôm gampông na cit daukheun, neuulang sigoe. Allahu Akbar, takbir. Droe-droe ku teugeupah. Kuulang sigoe teuk boh. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut iéleumé agama, niet phon. Nyang keudua niet peudong agama Allah, nyang keulhée taniet untuk taprang jahé. Satu, dua, tiga. Ka beureh. Ka takira ka laju. Tapi nyan, ha, hanjeuet lanjut lé, bèk teupeue lé aneuk miet. Jadi tapi nyan, lôn ulang sigoe teuk jeuet. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridaan Droeneuh di dalam lôn tuntut iéleumé Allah. Iéleumé agama hai. Ka, iéleumé Allah pih jeuet cit, ka. Meunyoe geutanyoe ka taniet rida Allah, nyan akan jeuet tabeuet peujeuet. Nyan kon, tamong syeuruga mantong ngon peue? Ngon rida Allah, nyan kon. Nabi Muhammad tamong syeuruga kon ngon itôn rasul. Tapi Nabi Muhammad tamong syeuruga deungon ridha Allah. Berarti tanyoe mandum sidroe ureuëng biasa jitamong syeuruga deungon seutôt ridha Allah. Maka beuna tajak beuet, mudah-mudahan kadang deungon beuet nyan lewatlah tanyoe lam syeuruga Allah. Nyoe meunan. Nyang keudua, taniet untuk tapeuagama Allah. Nyang keulhèe, taniet untuk taprang jahi. Nyoe bèk neukheun, bèk enteuk lôn kupeurunoe nyoe ka neujak dong singoh mulai neujak beuet Jumat nyoe. Sab neurimong bak rot. Meuneukheun teuk, neukheun ka lheueh neuniet. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi keuridhaan Droeneuh di dalam lôn tuntut ilmu agama. Nyang keudua, ya Allah, untuk kupeudong agama Droeneuh, ya Allah. Nyang keulhèe, untuk kuprang jahi. Ijingeuk lé cicém murông, sang brat vaksin kak nyan kali nyoe. Nyan hana payah takheun, tapi taniet lam até. Kamoe. Meunan cit watèe kupeugah jahé, bèk meubalot jahé keu jahé boh halia, hék teusit ladôm ureuëng. Geupike jahé makanan. Nyan kon, watèe tapeugah jahé ka teugigik di ureuëng, ah, makanan dum. Tapi nyoe keuneuk peugah, na peureulèe kupeugah trik suami nyang bèk jiôh lé. Tuwoe keubunoe. Nyoe kupeugah. Nyan mulai jinoe bèk lé magun-magun sabé ngon mandum bak zaman nyoe, nyoe kan ka serba cok nyan kon. Uroe nyoe tagun bu culok cok nyan kon. Uroe nyoe ayôn aneuk culok cok. Uroe nyoe tagun ié culok cok, tagun bu culok cok. Malam ka culok cok lé nyoe. Hai muphom culok cok, malam kon. Ah, cok kipah angén hai. Cok listrik. Tahék duri nang inoe geuh. Ka. Tapi neukalon uroe awai, pakon macik geutanyoe kadang 12 boh aneuk. Mantong nyang ngon ma nyan nyoe kon. Hana cre-cre peujeuet. Ureuëng awai, watèe geujak tagun lagèe kuah pliek nyan hék geudong geucok, yaitu batèe-batèe seumupéh ureuëng awai nyoe kon. Batèe seumupéh nyoe kon. Nyoe kon. Geucok deudabeuh-dabeuh nyan meugeupéh teuh geupeudeuh tahék uroe awai magun. Geucok nyoe cap. Lheueh nyan meugeupéh teuh aséh séh séh, aséh séh séh, aséh séh séh, aséh séh séh. Sigoe-goe geupeusapat lom ateueh batèe nyan. Ho kasé, ho kasé, ho kasé keu lom. Geupeusapat lom. Ho kasé, ho kasé, ho kasé. Hék that rumoh gawai nyan kon. Geupeusapat lé macik geutanyoe séh séh séh, aséh séh séh. Sigoe-goe watèe geupéh nyan ka lé gatai ulèe. Agruh gruh gru, agruh gruh gru, agruh gruh gru. Aséh séh séh, aséh séh séh. Agruh gruh gru, agruh gruh gru, agruh gruh gru. Hék that macik magun jameun. Ateungoh geukheun agruh gruh gru, ka ibeuet nyoe terminal geutiek nyoe nyoe. Aséh séh séh, aséh séh séh. Nyan reuôh macik ka hék that nyan. Séh jilé keunoe, itrön keunoe bak takue. Aséh séh séh, aséh séh séh. Idong teuh reuôh nyan bak terminal geutiek nyan idong. Aséh séh séh, aséh séh séh. Alèh nyan hôi plueng ék geutiek nyoe teutap keunoe rhot jih. Aséh séh séh, aséh séh séh. Pok jiduek lam kuah pliek nyan. Alèh nyan teutap sigoe teuk agruh gruh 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 keuseut bok inan raphuek-raphuek. Tagun lah lé macik geutanyoe meusilak jakrong droe ku, alah lama eu. Harap deuh roket Palestina. Kenda rinong. Leubak tiga. Tagun lah kuah pliek bak watèe nyan. Maka meubhop-bhop kuah pliek nyan teungoh watèe nyan. Ibeuet beuet prok, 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 prok. Peujeuet karena apui brat brek ipeubeuet kalang nyan. Prok, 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 prok. Geurueng lah kuah pliek nyan lé macik geutanyoe, geuidang lah untuk ayah syik geutanyoe. Bam ateueh meja. Maka neukalon beda kuah pliek jameun ngon jinoe. Kuah pliek jinoe phu, kuah pliek jameun gura keuleuen itam, buang keuleuen makalang 2 kilo keunan. Maka jinoe pane kuah pliek hawa bam bagian jak teungoh jak dong tiek lam blender, sap, pew, ka lheueh. Nyan kon, tapi hawa hana. Agruh gruh gruh, aséh séh séh. Agruh gruh gruh, aséh séh séh. Nyan ék idong culek lé macik keunan cit nyan ék mata, ék geupeunyueng ka sigoe. Maka geuhidang lah keu Abu Syik, meugeupajoh teuh kuah pliek nyan lam Abu Syik geutanyoe. Adoh mai, kok dabeuh laén tanyum nyoe keuhani meunan. Pane droeneuh Ajinomoto si ka habéh masa kheun. Hani bacut, geujih. Aduh, tapi lemak ah, meuhani-hani meunan ah. Ah, maka butir-butir cinta akan timbul di kepala ayah cik, sehingga kalon macik, ya Allah, babak rueng I love you deuh. Oleh nyan kadang-kadang geukheun, "Hai, hai, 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 ka u aku." Geujak, tu macik tanyoe geujak, "Ié, ka abéh ié." Meunan, abéh ié ureuëng awai ka lagée ureuëng jinoe. Ureuëng jinoe abéh ié, "Assalamualaikum, Marduki, pat ka buat ié keunoe saboh siulang." Marduki, weng, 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 fuak, iya, meukanan. Jameun hana ureuëng awai. Até hawa ié ya cik ka abéh, payah theun bak terminal takue ka uwa, ka uwa peujeuet. Dong geupeudong ilée ié nyan ureuëng awai. Ie awai geupeudong lam guci, geuboh ie, troh sigoe minggu geupeudong. Geupeudong sigoe minggu ie nyan peue tujuan, nyak idu dhôi ureuëng awai. Geucok teuk ie di ateueh nyan nyang ka idu, barô geujak tagun u luwa nyan kon. Ureuëng jinoe hana lé. Hana lé peudong ie. Kiban cit jua aju geutanyoe bak dispenser, nyan ban tagom ie bloe tagom. Tateugon dinoe, preh, dhôi phon tajieb lé geutanyoe, preh. Maka, lhée boh rumoh meulinggai meunyoe hana Honda Vario han ék jak lé, ka hék that-that geutanyoe. Ureuëng awai dari inoe u Beureunuen ék geujak peujeuet ie geupeudong jiôh peunyakét. Nyoe ka jeuet peudong nyan. Ie mon na, peudong ie mon sigoe minggu sigoe. Nyan geucok ie nyan, dhôi hana geucok. Nyan ka teungku dong. Barô geutagun. Até tagun kan mangat ureuëng awai. Nyan dang meunoe u likot lé. Kadang hék macik geutanyoe han udeb ngon geupot, geucok buloh-buloh geupruh. Kadang hahu, meutamah geupingkui. Pruk u likot. Nyan bak meupruk nyan di macik ayah cik tanyoe geuplueng bagah geupike komplit lah ka tamong bagah tu budé. Bak geujingeuk, ka bèk geuntot lagoe. Rupanya ka bèk geuntot kalom, zat geuntot kalam idong, zat geuntot macik ka lheueh dua bucik lom. Ka meuplek-plek aneuk mata lé film tamah lom. Maka neu, ureuëng Jawa nyan nyang cukup hék bangun-bangun. Jinoe pane neu, ureuëng geuntot-geuntot jinoe kana beda neu, geuntot jinoe. Jinoe kana geuntot lhée boh macam jinoe. Na geuntot jinoe geuntot beuhe. Lawét nyoe. Na geuntot, geuntot meubileueng. Na geuntot, geuntot malée. Geuntot beuhe kiban. Nyan teungoh duek-duek lam kawan, bab lé su. Sigoe-goe pah taduek. Prep, tapike patah pageue, pai ji. Meunyoe geuntot bileueng meunoe. Taduek lhée tu. Atai teubiet kiban? Peuet tu. Irok ureuëng dege ku taduek tujoh tu, teutap jih peuet ipeugah. Taduek tujoh ipeugah cit peuet. Na saboh teuk yaitu geuntot malée. Geuntot malée nyoe kiban? Nyan bagian jak u binéh geuntot malée, sek, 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 keudéh u binéh. Nyan pat gatoh keudéh u binéh bah na ureuëng. Kiban cara su atai teubiet? Cit, pép su sigoe. Nyan cit pép sigoe nyan meunyoe na cicak hai teumeungsok tilok cicak iplueng. Ha, maka adak mandum-mandum nyan lé geutanyoe, jagalah adab bak meugeuntot, bék sampai-sampai ikeue ureuëng rayeuk tameugeuntot. Teuleubeh-leubeh uroe nyoe aneuk miet ubé noe cukup bahaya kah. Hana saban lagée aneuk miet jameun geutanyoe ka udeb bak zaman noe cukup bahaya perbedaan awai ngon jinoe neu. Ma aneuk miet uroe nyoe lawét nyoe takalon meu'en mantong ka bahaya nyoe kon. Kadang bak-bak keudè aneuk miet jinoe cara meu'en cukup bahaya. Meu'en ngon game, baroesai teubiet game peue nyan? Baroesai teubiet game PUBG. Nyang ka teubiet lom Free Fire. Ha, peue-peue game raya na sa-sa teupeu raya na? Sa teupeu raya peue game raya? Ah, PUBG. Ukeue PUBG lé teubiet. Soe na beudôh sidroe teuk, ci beudôh aju. Sang hai duek lé ka leupie ya. Ka leupie ya. Ha, ka leupie ya. Tho teungeut sinyak. Oh, nyang teungeut sinyak, woe aju hana peue kamoe hana piôh lé tapi boh peue nyoe. Ka. Jadi beda berarti aneuk miet awai ngon jinoe beda that. Neukalon permainan jameun kiban beda ngon jinoe nyan kon. Jameun meunoe ha. Sép poloh geutanyoe nyoe. Wah, bak su kapai mantong kiban tanyoe. Teubiet u luwa. Kapai! Kati adek saboh boh nyang keubar. Nyan jameun jinoe na deungoe lom adek di kapai. Na deungoe adek di kapai. Hana lé jinoe adek bayet jinoe ikheun. Ilong até ubit lewat kapai sibuk sabe. Kapai, kati adek dua boh boh nyang kembar. Meunyoe deuh ideungoe lé awak main kapai kheun kutek jeragan jeuet ikheun. Ha, ban. Dan kiban polos na awak-awak aneuk awai. Aneuk awai kiban that polos geutanyoe tatkala buleuen peungeuh ho tajak, tameu'en cang keujeubet kah? Hana lagée jinoe jameun noe. Cang keujeubet keumilu keumilet tampok mé seuleu bukah pet. Kai pet aneuk awai. Kai pet laju. Tuh. Wah. Yeh. Peue ka meunan peugah haba jameun? Kadang salah mak ai. Até peurunoe bahasa meunoe. Inyak, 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 jak apu cok, cok jangan, cok, cok jangan. Umu ka 20 thon mata inyak-inyak cok jak apu cok ngan. Kon tapeurunoe aju sinyak-sinyak ka jak u dapu ka cok pingan. Nyoe ka deuh tanyoe inyak-inyak cok ngan, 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 yah, yah, wo, wo. Papu, pap, pap, papu keujak keudeh nyan, bah. Jadi aneuk jinoe ka meunan. Nyan salah droe. Nyan bah, jinoe peurunoe aju, inyak ke sana, inyak iu. Sinyak lihat ini, ka bahasa Indonesia aju. Sinyak ke sana, peungoh, ini aku, ini kamu, aku, aku, kamu, kamu, aju, meunan aju. Ha, bék peugah-peugah inyak-inyak, ikoh-ikoh, ya. Jadi aneuk awai ka that boh-boh, ha, pet. Soh, wah, yèh, u, mo, na, jo, pa. Até karap lapah na mau muthom sidroe nyan. Ikui likot. Nya ka eu boh meunyoe ka bleuet beujeuet keu mata uleue aku. Nyang tamah yo ilong meunan awai jih mata uleue. Idroe kucili kupék lom mata uleue. Aneuk jinoe dia peugah, "Hai nyak, bèk kajak keunan na maop pui kheueh." "Maop, maop, ku maop, pai maop." Hai pike tanyoe, tapike jameun maop raya pruet mata ubé boh leupie. Nyoe awak jinoe hana. Ka. Jadi teungoh-teungoh kapan reueng. Pah keuneuk 10 meunan ureueng lewat tu. Hai tuha muthom lé jih. Hai, peue inan? Hai, hai, kak, kak, ilah ureueng muthom lé. Ha, ka plueng, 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 kalau jakrong lôn, iplueng aneuk nyan upam ilot lé jakrong jak aneuk awai. Nyan aneuk awai teuh lôt jakrong hana sapeue jih, nyan teutap uyueb muka jih. Aneuk awai meunoe iduek keudroe. Nyan dak dumpeue bèh na that pike aneuk awai nyan. Iduek keudroe. Aneuk jinoe kutanyong neuteujeuet. Teukeudi meunyang cubit jih. Hai thong thom lé aneuk jinoe. Teungoh plueng-plueng ikôt. Peue nyan, hang thom thom lé. Keunoe ka plueng aneuk jinoe. Ka lheueh lé jakrong lôn, iplueng lé inoe, upam ilot lé jakrong. Nyan aneuk jinoe. Ma aneuk jinoe kiban. Peue neueu lôn na woe jurông droeneuh. Na woe jurông droeneuh. Keupeue na deungoe lom? Ipayang dong jih, payang geudong gak deungoe yo. Pas lewat runyai lé. Anda peugah apa tu? Neupeugah deungon aneuk nyoe, nyan ka nak woe. Tapi woe dong lôn jinguk tanyoe. Nyan ban iduek aneuk jinoe hai. Meunoe jih iduek jih. Tapi aneuk jinoe beu meunoe ha. Raya that beurambay ka goe nyoe ikheun. Ah, maka bahaya that-that aneuk jinoe, maka neujagalah aneuk jinoe. Nyoe buleuen that-that neuajoklah bak ilmu Mak, meunyoe na aneuk nyan ngon teungku peukawen laju bak yo, na daerah kamoe ka kon teungku that na yak beuet neujok laju. Nyan daerah kamoe na sidroe ureueng, geucurhat bak lôn geubi idin peugah dakwah. Alah meuteumeung lakoe geu teungku. Man geupeugah haram ramah tapi peujeuet uroe nyoe. Idroe kubeurokon teuh seumayang uroe raya, meunoe kumanoe ikheun. Geumanoe bak mon gobnyan. Nyoe geupeugah lam dakwah gobnyan. Sahaja lôn manoe sunat uroe raya Idul Fitri, minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin bak mon. Tapi gara-gara geumeukawen ngon teungku ka carông niet. Ban-ban nyoe na lôn lom aneuk kuliah hidup ramé deh leh keurulông jih. Teungku keunoe lé siat. Oh, ustaz dia ha. Jak iro ku putra. Ustaz, neupeurunoelah kamoe cara manoe nyang beutôi. Mekah hanjeuet ku. Ma beurokon keu manoe. Irok dajang cibaji. Cika keu ikah lé tigo. Ikeu lé ji. Ilôn meunoe ustaz. Sahaja lôn angkat hadas nyang rayeuk beserta lungkiek-lungkiek nyan ikheun. Kapalo tu. Hana payah keu lungkiek-lungkiek nyan hai. Hadah rayeuk ka beureh, meunyoe payah keu lungkiek phang nyoe, lungkiek pha jih, lungkiek nyoe, lungkiek jih. Ka meuramah, kupeurunoelah, maka peureulée that-that ilmu agama. Ilmu nyoe han troh keurôi apabila hana tuntut. Kamoe. Maka deungon uroe nyoe na geutanyoe tayak beuet, maka akan tateupeue dum, yaitu teuntang dunia-dunia nyoe kiban dan geutanyoe ilmu-ilmu nyoe, nyoe sangat luwah. Ya, deungon na tayak beuet. Maka deungon na tayak beuet lom, tateupeue bahwa cara nyang poh bunoe lôn peugah peunyakét até bék na lam gampông nyoe juga deungon yaitu sering baca Al-Qur'an. Toh bukti lôn peugah sebagaimana Allah berfirman, "Wa yasyfi sudura qaumin mu'minin," dan disembuhkan di dalam dada mereka itu qaumin mu'minin, segala kaum ureuëng mukmin. "Wa yudhhib ghaidha qulubihim," dan geupeugadôh keumarahan nyang na lam dada. Ureuëng-ureuëng sering baca Al-Qur'an akan geupeugadôh keumarahan. Berarti Pak Geuchik ho neudong perangkat desa, teukeudi na rapat kadang ureuëng nyan beureusi beu-o geubaca meuseu hana baca Quran. Neutanda teuh rapat meuri, hana po kali beungéh gobnyan. Neutunyok ramé-ramé, sang jeuet baca Quran nah malée geuh. Ha, toh bukti lôn peugah nyoe, ureuëng baca Al-Quran akan gadôh perasaan gelap nyang na lam até, akan timbul cahaya jiwa dengan sebab yaitu kejernihan Al-Quran. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum min rabbikum wa syifaa'un lima fis suduri wa huda wa rahmatul lil mu'minin, kata Allah, ya ayyuhan nas, wahai segala manusia, qad ja'atkum, sungguh datang akan kamu mau'izah pelajaran, min rabbikum, daripada Tuhanmu, wa syifaa'un lima fis sudur, dan jeuet keu ubat bagi beumatang penyakit nyang na lam dada geutanyoe. Wa huda wa rahmah, Al-Quran menjadi petunjuk dan rahmat bagi orang-orang mukmin. Neutanda deungon taperingati Maulid, maka Allah neupeutrön keu Nabi Muhammad Al-Quran. Meunyoe tateupeue Al-Quran ya hantu, bék enteuk tabloe Al-Quran, meutapeuduek ata bara pintoe nyang bék tamah hantu. Ha, tapeuduek ata ateueh jendela. Lheueh tapeuduek hana cok-cok meuwot hantu lam rumoh tanyoe. Tapeugah lé paké, watée teungoh dawa gom nyoe gom jéh, ladôm rumoh hana jeuet peuglah nyan teungoh dawa. Teungoh-teungoh paké dumpôi po bak tabuka pintoe lé geutanyoe, ka pacak garpu bak idong teuh. Na teutarek garpu. Na ladôm rumoh teungoh-teungoh dawa hana paih makanan nyan cok luwa cruwi. Paih na ureuëng bak jalan ngon honda, pèe bak ulée geuh. Geupike, ha, alien, piréng terbang. Meugeuplueng teuh. Na ladôm manusia teungoh beungéh lam rumoh lucu lom. Nyan ka gom nyoe ka phok, nyoe ka phok mari-mari, ka tot bajée-bajée, pajan klik leupah woe Iblih. Ka u salah papi. Na ladôm manusia lom lucu lom. Teungoh yaitu paké-paké, nyan lam rumoh, nyan geucok laju yaitu pingan-pingan, geutrok luwa, geucok ciriek-ciriek geurhom luwa, geucok blét-blét pam luwa, ikheun lé ciriek, "Eh, ka eu ilée." Igok nyan paké kée ka talé boh idong. Ikheun lé blét, ikah boh idong na lé ikée ka ruhueng lagée sundul bolong. Tanyoe paké ciriek ya ipe. Maka penyebab beungéh nyan dari Iblih. Dah bukti lôn peugah sebagaimana Allah, sebagaimana sabda Rasulullah, "Innal ghadaba minasy syaitan." Sesungguhnya marah itu datang daripada syaitan. "Wa syaitanu khuliqa minan nar." Dan syaitan itu diciptakan daripada api. "Fa innama tudfa'u naru bil ma'i." Maka sesungguhnya api itu akan bisa mati dengan air. "Fa idza ghadiba ahadukum." Apabila seseorang di antaramu itu marah, kata Rasul, "Falyatawadda," hendaklah dia berwudu. Terus Iblih. Iblih beungéh, masalah kawin le ureuëng. Meunyoe masalah sedekah le ureuëng. Até masalah wudu, masalah sembahyang, ni peukaru tu. Cukup panah Iblih. Ya, maka. Jadi até ka beungéh jinoe bék geulungku ipe nak meuwudu. Até teungoh beungéh preh saboh ka meuwudu ngon soe beungéh lom. Nyoe kon teuteungoh dawa geulungku ipe, kadang-kadang meunyoe linto geudumpang geuieng, ureuëng inong dada geudumpang. Pokah, pokah, pokah engke, pokah, pokah. Maka nyoe keuh penyebab. Maka beuseuréng baca Al-Quran akan gadôh yaitu peunyakét eumbong nyan. Maka lôn peugah bunoe, Al-Quran jeuet keu ubat sigala peunyakét. Peue peunyakét teuma? Nyang keuh peunyakét gob ék gaji, geutanyoe ék darah. Teuh gampông nyoe. Gob bloe keulukah geutanyoe seu-uem teuh, teuleubeh-leubeh gob bloe moto barô ka krot muka nyan. Pane nyang keumpéng hana paih nyan. Namanya hana paih péng, biar teuh gob. Meunyoe tetangga teubloe moto beuseunang teuh teukeudi sakét aneuëk teungoh malam nyan kon, bubena sakét. Tacok moto jih nyan kon. Tapeuplueng aneuëk geutanyoe bak rumoh sakét nyan kon. Tapi beu teuh ureuëng Aceh, tiga ibi that meulakée beu dan. Jak waterboom moto gob, jak rekreasi moto gob, nyan hanjeuet nan. Até peureulée mantong. Maka ureuëng-ureuëng meunan nyang peunan deungon peunyakét TBC. Malam nyoe TBC kon ubat batuk, tapi TBC adalah terlalu banyak cemburu. Na lam gampông nyoe. Meunyoe na lam gampông nyoe hana ubah-ubah, neujak teungoh malam meunyoe rumoh nyan brok that peueuk geuh, tuléh bak pintoe rot, "Keluarga TBC." Na pagat plueng laju. Kadang rumoh nyan cukup dengki, jieu harta gob, jisusah hai. Até gob bloe jilbab syar'i sakét iék jih nyan. Hana meuné aju iék teubiet. Até gob bloe Honda Vario teubiet reuôh gobnyan. Padahai tetangga teubloe moto beuseunang tian. Kadang-kadang na intat linto modal sagai peuék, bak tabuka meuseu moto jih. Oma kok wangi bèe moto droe kan teunang ni. Bèk bak tabuka moto gob, deh bèe tigoh maté gob. Nyang keucék proyek lajak. Jadi tugaih sagai tanyoe pajak hana payah bayeue, minyeuk hana payah bayeue, óh lheueh nyan boh angèe hana payah bayeue, tinggai sagai lam moto gob taduek, "Ya Allah, keu leumah, ayo teumpat duek kok gak," beuna takheun. Nyang seunang keu ureueng nyan. Maka bèk na geutanyoe peunyakét dengki lam gampông nyoe, karena dengki dapat menghancurkan amal ibadah geutanyoe manusia. Maka mak, berhubung lôn kalon cuaca mungkin ka leupie, ka rapoh i teungoh sa, nyoe berarti lôn titipkan saboh teuk bak ureueng droeneuh. Nyoe berarti beuna yaitu nak mita ilmu agama. Nyoe juga aneuk binoe dijaga bandum bèk sampai jeuet keu aneuk pusu. Nan deungoe? Peulom aneuk jinoe lôn kalon bak jalan, keu lé doa baca, teujak handset bak punyueng culok dum. Nyan han deuh lé tatitip. Ha, teumasuk lagu, pam culok bak punyueng. Sab, ipeudek meuyak mut honda. Igob tanyoe biasa doa aja na. Meuceukoh hoi na kabel, cori-cori cupeukol, kiar kipeh lina zeulha. Moto likot pap, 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 pane deuh lom. Kiar kipeh lina zeulha. Pam ipeh lam lueng. Nyata ipeh lalu ceuneuh mata meuceukoh hoi hana lé, ya Allah, lak sedu ka bantu meh nak beuet nyan. Ya, jadi maka jaga jinoe aneuk, bèk sampai geutanyoe teuyak beuet meunyoe rhot lam lueng, meuratéb. Na si ureueng até teungoh gempa baru, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Kadang hana geujak beuet, bam gempa, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu, wa ala rizqika aftartu." Nyan, nyan ureueng meunan, meunan model. Maka lé geutanyoe uroe nyoe jagalah aneuk. Aneuk geutanyoe ijak bak jalan, sampai meupok keuieng tak cok sagoe jih ulée ka gadôh. Karena iba honda, wup, pop, pop, hana deuh lé, nyoe aneuk teumaté meunyoe empok. Maka, ureuëng awai jak bak jalan teutap geubaca doa, dan doa that gét lagée nyoe. Bismikallah, bismikallah, maya wah mut salah kun. Kon teungeut honda nyan. Lôn rasa salah. Nyoe tok gara-gara ureuëng lhée droe dong inan bunoe nyan. Padahai galak tapeugah haba meusidroe na ureuëng woe nyan kon. Lheueh geuwoe dege that lôn teupeue. Geudong ngat deungoe ceuramah lé na geudong. Idok kudok laju. Ya Allah, Nabi nyang tinggai-tinggai nyoe, Nabi beutamong syeuruga mandum, ya Allah. Ya Allah, Nabi, ya Allah, nyang tinggai-tinggai nyoe beumeuteumong, yaitu nyang gohlom kawin meuteumong lakoe nyang gét, ya Allah. Alheuh nyan, ya Allah, Nabi meunyoe biet linto gobnyan kriet, ya Allah, Nabi beubèk kriet lé. Masya Allah. Ya Allah dan Nabi, ya Allah, lakoe nyang ka meukawen saboh beumeutamah saboh teuh, ya Allah. Ka amin kak nyan. Leubeh na seutia kan keu lakoe neuka. Jadi, meunyoe tanyoe ureuëng-ureuëng nyang ka lakoe, berarti tanyoe meuseumeunyoe peureulée linto nyan, meudoa beuseuring na. Ladôm na ureuëng, "Ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah." Neubi, "Ya Allah, beumeuteumong linto beukaya." Geubi lé Allah kaya nyoe. Tapi, lheueh tameukawen ngon jih, rupanya ka kriet. Jak u keudè tanyoe boh tomat 3 kilo, payah tuléh. Boh mè 2 kilo, minyeuk makan, ka jak sikula lom geutanyoe. Maka até meudoa bak Allah meunoe, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi linto lôn beukaya dan bèk kriet tamah saboh teuk." Adak geubi mudah-mudahan bèk kriet. Maka di Nabi neukalon kiban bahagia udeb, yaitu ngon Aisyah. Leubeh-leubeh lagée peurumoh ngon Aisyah kutari, soe geuhôi? Soe geuhôi keu Aisyah? Wahai Humaira, wahai kemerah-merahan, ya kan? Mam nyoe tanyoe itam peurumoh soe tahôi? Kan beres cit. Wahai keblek-blekan. Atau dek aswad, kan jeuet cit. Ya kan? Beres. Dan jinoe meunyoe lakoe-lakoe berarti beu-o-beu-o bi péng, nyan bak soe tameudoa lé geutanyoe? Nyoe lakoe kriet, bak soe tameudoa? Bak soe tameudoa? Bak soe tameulakée, meunyoe lakoe teukriet han ibi keu beulanja, bak soe tameudoa? Bak soe talakée? Kon bak lakoe talakée. Bak Allah lakée, tapi pat bak geupunyueng lakoe, eungkot gohlom na, ya Allah. Breueh gohlom na, ya Allah. Bak punyueng lakoe. Nama ho? Nyan titipan kureueng droe malam nyoe di akhé dakwah. Dan di akhé dakwah akan kuwak kheun saboh, yaitu lagu nyang akan seudeh ureuëng droeneuh. Meunyoe han seudeh ureuëng droeneuh, pasti malée lôn. 124 ribée pang ulée dum manusia, ban bandum agam hana dara, mukjizat dum bermacam rupa, ladôm nabi, ladôm rasul, nyang mat keurajeuen man saboh donya. Na göt? Lanjut. Nyang hék ka na lôn. Nabi Sulaiman raja nyang that kaya raya sinoe dalam donya. Óh bak watée neujak meu'en jibalek angén dan bala teuntra. Nabi Sulaiman geujak meu'en angén hana sombong. Di geutanyoe barô moto carry taék ka tôp kaca. Taék Honda X-Max, ai taék keunoe ka buleuk luweue keuh. Hana ka boh pampers, tron, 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 tron. Sombong geutanyoe. Suara Nabi Daud, óh bak watée neubeuet pansan manusia, hana ngon dum tapeusa, keundum meusubangsi dan tiwah biula. Rupanya su Nabi Daud, ie teungoh ilée idong. Su aneuk tanyoe teungoh ibeuet, kaméng ék, plueng pike puka nyoe. Maka kreh lidah sigoe keu aneuk, meutiong takreh lidah gét dipeugah haba. Maka até sikat igoe nyoe keu ureuëng nyang duek-duek raseuki. Nyan keu ureuëng nyang malam nyoe hana woe ilée, até sikat igoe beuna sikat lidah. Memang geli dah, deh, deh, deh. Tapi bèk meutumpok, bèk meutumpok somai bak lidah ka keuot, ih, ka meukupak putéh lidah krut, greng, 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 greng. Bèk ngon siki, tapi ngon sikat igoe, greng, greng, greng. Greng, greng, greng. Teutap patéh mangat laju. Leumiek lidah dah lagu. Rupa di Nabi Yusuf, cahya muka neudeuh sang buleuen purnama. Sibeurangkat soe nyang pandang, teusieun nibak badan, bit hana jirasa. Rupanya rupa Nabi Yusuf nyan, nyan meunyoe geujak dikeue tante nanggroe Meukah teungoh geupajoh boh kayée, teusie jaroe lewat Nabi Yusuf, han teurasa ka meudarah. Ganteng aneuk geutanyoe teungoh tapajoh rujak lewat jih, teungoh tapajoh rujak, masam rujak. Oh, ipeugét lagée, oh, ateueng geupila ipeugét. Jikoh inoe ituléh zero ikoh, Z. Mutah deukeudeh, luwat deukeudeh, padahai hanjeuet lam agama. Walau meulaksa ribée rasul dan panghulée nyang na dalam donya, teutapi nyang leubeh that neubi lé hadarat Syed Muhammad nama. Sallallahu ala nabi Muhammad Sayyidil Mustafa. Sallallahu ala nabi Muhammad Sayyidil Anbiya. Keunan ureuëng tanyong kiban teungku nyan keu lagu. Bunoe geupeugah Nabi Yusuf seb tari. Ha geupeugah ayolah Nabi Muhammad. Peue tapeugah malam nyoe putôh keue. Soe tari dua geuh. Tapeugah jinoe putôh keue. Ka jinoe, ka jinoe lom. Oh, jinoe. Jadi leubeh hayeue Nabi Muhammad kiban cara peugah bak ureuëng antara Nabi Yusuf ngon Nabi Muhammad bunoe cara peugah. Tari Nabi Yusuf lagée buleuen. Kamoe cara jaweueb. Buleuen nyan lagak ék tapandang. Tapi Nabi Muhammad tari lagée mata uroe. Mata uroe tari peungeuh, tapi até takalon meumalée-malée teuhan silo, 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 ha. Maka tanyoe beulagée tapandang si buleuen, tapandang lakoe kakeuh lagée mata uroe. Beuék meunan. Pandang nan deungoe. Dan ceureumen ureuëng droe nyang inong bak soe, bak ureuëng agam. Até meusolek pat lhôh bak ureuëng agam, bum teungoh boh jilbab. Abang, abang. Cit ui lé adék, na meuleupoh beudak. Ikheun lé agam nyang teungoh sibuk, ikah ikot mitat lagi ka teupuk pamba kan tu, mina. Ladôm na ureuëng agam meunan, ladôm na asit. Uma gét dek, ék mata cungke dek, beulah wie. Cihing sigoe dek, capli bak igoe kan. Jadi nyan romantis dalam kehidupan. Kah. Maka lé geutanyoe deungon lôn kheun meunan tanyoe lagu nyan. Maka beuneuingat. Lôn peugah malam nyoe. Dumpeue geutanyoe harapan teuh hana laén deungon khauri lagée nyoe tapeurayakan uroe lahé Nabi, harapan yaitu syafaat nyan kon uroe kiamat kelak. Tapi saboh teuk titipan lôn keu ureuëng droeneuh, walaupun lam rumoh tangga udeb bahagia, akan teutapi bék neupike-pike até singoh droeneuh meuninggai lam kubu, nyang yo teuh até geutarek singoh geubangket tanyoe ka hana lé, yaitu ngon teuh di uroe kiamat. Maka saboh titipan lôn malam nyoe keu ureuëng droeneuh, seubeutôi jih meunyoe peureulée ngon lam kubu, nyan bék tuwoe neuh lam sithon tiga ka hana sibuleuen tiga, neukhatam Al-Quran. Meuhom phom jih, ka han ék buleuen laén, lam buleuen Ramadhan, simalam sijuh sampai 3 malam, 30 malam, 30 juh, peue tujuan nyak na ngon lam kubu. Bék neuharab uroe nyoe linto keu teungku na linto, tatkala meulinggai singoh lam kubu na linto keu beungon. Tatkala singoh meulinggai dunia na aneuk keubah teungku, gohlom teuntée. Linto droeneuh, meulinggai droeneuh, 3 buleuen meureumpok ngon Kak Pretty Sinta. Nyan bak jipeugah bak tikok wangi teuh jak geutanyoe bai pliek sabe beurokon. Nyan ka meunaleueng, "Bye bye, ayang." Ka ngon laén tuwoe doa keudroe nyan kon. Meunan cit di ureuëng agam meunyoe meuninggai dunia bék neuharab na peurumoh keu teungku. Ilôn na aneuk keu teungku, beutôi jinoe. Tapi meunyoe droeneuh ka meuninggai dunia, ka meunaleueng i Ferli ngon moto Pajero Sport. Jiba keudeh babak Indomaret, geutanyoe teutroh bak Indomaret tapéh jaroe bék kacok le that hai. Tapi awak cari perhatian, dumpeue borong. Tapi lheueh ka meukawen ngon awak laén, peue kheun bye-bye manyét lam kubu, hana lé. Tapi tatkala uroe nyoe hana patéh. Tanyoe meunyoe meulinggai lakoe dan teuk poh 3 malam meuseue. I rumoh lhée teuh, soe po aneuk nyoe? Lhée. Heup, keunoe lhée eu. Heup! Na lhée di rumoh. Deungoe lé bacut teuk, lhée di rumoh. Meulinggai lakoe teuh poh 3 malam. Takheun bak si kakak, "Kakak, ka plueng bapak geuchik ngon teungku ibu lé. Ayah ka hana lé, ka meuninggai dunia," nyan kon. That yue plueng si kakak nyan kon. Nyan kon si kakak diyue plueng. Jiplueng si kakak nyang teutap teungku imum nyan kon. Tapi tinggai sidroe teuk takheun neuk, ya teuh seumayang lé. Geucok ija-ija lé mak ai geutôb, yaitu manyét lakoe geuh lé peurumoh geuh. Geukheun bak aneuk saboh teuk neuk, ya teuh seumayang. Muduek neuk tabeuet keu ayah nyang jiyok Iblih. Nyan pasti beuet sampéng dua-dua geuh nyan kon, teungoh meulinggai lakoe poh 3 malam dadong troh teungku imum ngon pak geuchik nyan kon. Tabaca lé geutanyoe, yaitu surat Yasin. Teungoh-teungoh taneuk baca surat Yasin, meuteuhah di itu pintoe rumoh, pintoe jeundela, itamong angén rot pintoe. Sa meutilak nyan. Angkeu meusilak ija nyan. Meudeuh teuh boh idong manyét nyan ngon mata lagée-lagée geupeukhém beureutéh daplueng nyan kon. Neuteujeuet dang mak hana patéh neu manyét nyoe dua tinggai ujeuen prét-prét teungoh malam, ta-eu manyét tapeutôp mata tageubleuk nyan. Atawa peutôp geupeukhém dalam beureutéh daplueng nyan kon. Na neudang boh hana lom. Neudang boh hana. Hana geudong, bi aju eungkôt beuleu-leu lom. Meunan cit ureuëng agam tatkala meuninggai donya tapike peurumoh tinggai hana seutia, meunan cit ureuëng inong teukeudi meulanggai hana tagaji geutem jak éh 10 malam bak kubu jitanyong geutem ureuëng agam. Ureuëng inong geutem bencong gampông nyoe peue lé. Neutem han geutem peujeuet. Hana lé seutia putôh tatkala nyawöng ka hana lé lam badan geutanyoe. Beurokon nyoe tatkala udeb tiep meu'en dua gobnyan seupiring berdua pajoh makanan, jak pajoh bakso berdua, jak keudeh-keudeh bak peulabuhan, duek dua kadang blok u muda, geuhirup lé lakoe, broh, meukupak ék goe lakoe, soe peugleh peurumoh. Geutarek lé peurumoh, breh geutarek, masam lakoe. Tapi tatkala meuninggai dunia, hana lé tanyan cinta ka gadôh. Maka nyang beutôi-beutôi, na tapuwoe ka keuh na, hana tapuwoe ka hana. Nyoe bék hana lé su seulimum malam teungoh. Nyoe ka jeuet tacok keusimpulan laju teungoh sa, tapi lôn troh that até malam nyoe. Nyoe lôn dakwah inoe bék lé neutamah nyan undang sigoe teuk, maka tacok keusimpulan laju. Meunyoe peureulée geutanyoe udeb lagée udeb ureuëng nyang bahagia, meuninggai lagée meuninggai maté syahid, seulamat bak uroe peungiringan, perlindungan pada uroe nyang panas, petunjuk daripada kesesatan, beuseuring-seuring neubaca Al-Quran, karena Al-Quran itu adalah firman Allah yang Maha Pengasih, menjadi benteng terhadap syaitan, menambah berat di dalam timbangan. Mudah-mudahan tatkala tanyoe bak Allah beumeurasa sedih dengan kehilangan geutanyoe, beuweueh ureuëng lam gampông nyoe meulinggai geutanyoe, bék meulinggai geutanyoe, man saboh gampông ikhém hana lé pancuri kaméng. Nan deungoe, beuseuring neubaca Al-Quran. Dan bagi lakoe-lakoe saboh teuk nyang seuring keunong chip, bagi lakoe-lakoe nyang seuring keunong narkoba, nyoe na saboh, yaitu cara bak lôn, ban-ban nyoe ka Ibi Bidin peugah bak dakwah bak dayah lôn beuet, i Darussaaddah Matang Pakeh, na sidroe ureuëng piep narkoba cukôp that brat ipiep, kon jipeubloe beuh, jipiep ureuëng kaya. Distributor semen, tapi jidin peugah kareuna nyan murit lôn, nyan ka lheueh geuba rehab sampoe troh u Bandung, hana puléh. Teutapi puléh jih nyan pat ka bak dayah Darussaaddah Matang Pakeh di Tanah Pasir jeuet neujak, dan jinoe ka bak masjid sabe dan jineuk umrah sigoe ngon lôn. Masya Allah, puléh jih kiban gara-gara bak troh dayah geukheun lé gurée. Ci buka aqua nyan. Lheueh geubuka geupeuleumah. Nyoe ci mulai teuk malam, cok aqua nyan pruh lagée lôn pruh nyoe kheun. Maka geubacalah surat Yasin lé gurée nyan, rupanya sigoe mubin sigoe geuyue pruh keunan lam ie nyan. Ipeubuet lah lé aneuëk muda bunoe, rupanya nyang candu narkoba, jibuka yaitu ie aqua nyan, jibaca Yasin, sigoe mubin sigoe jipruh lam ie nyan. Mubin peurtama ilakée tulông bak Allah, mubin keudua bak malaikat, dan mubin keulhée bak Rasulullah, sampai na tujoh boh mubin. Jinoe alhamdulillah ka puléh, beurati geutanyoe hana yo teulé, meunyoe teukeudi lam gampông nyoe, yaitu na yaitu ureuëng-ureuëng narkoba, nyan jeuet neutéh peuubat deungon ie surat Yasin, nyoe beubeutôi-beutôi neuyakin, nyoe meunyoe hana yakin han puléh, maka ka han jeuet neubaca keudroe neubaca bak teungku, tapi leubeh gét droe teuh teungoh taklik malam. Tabuka yaitu ie keue, nyoe tabuka takheun sigoe mubin sigoe tapruh, walaupun lewat lakoe dikheun ka meurajah ha ikheun. Pajan phon geubuka praktek bai kheun keudeh. Ie nyan bék neujieb ho laén, neuboh lam teumpat dispenser atau beujeuet nyan keu ie jieb, yakin kalah. Peue nyan, chip domino, narkoba lam utak itamong nyan kon. Lam utak itamong, tapi puléh chip domino cuma deungon pandangan mata. Memang judi cit bahaya. Judi meunyoe geutanyoe meunang keutagihan, talu peunasaran, han putôh-putôh bah judi. Maka beuleuheun that-that lé geutanyoe, nyoe jeuet peuubat keu droe teuh beuyakin. Beurati beutôi-beutôi geupeutrang Al-Qur'an, "Huwallazi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum minadh dhulumati ilan nur, wa innallaha bikum laraufur rahim." Dialah Allah menurunkan Al-Qur'an kepada hamba-Nya Muhammad untuk mengeluarkan geutanyoe daripada kegelapan kepada cahaya. Wa innallaha bikum laraufur rahim, dan bahwa sungguh terhadap kamu Allah penyantun dan penyayang. Beuyakin neupruh, mudah-mudahan lam gampông nyoe hana lé yaitu ureuëng narkoba, hana lé ureuëng chip, nyang ka meu'en ka jeuet rhah jaloe, eungkak jaloe, jaroe. Rhom kheun jaloe nyoe lé soe keunong rhom, jaroe. Rhah jaroe laju malam nyoe, bék rugoe tapeuduek dakwah, beuna keubeurkahan bak geutanyoe. Dan juga aneuk muda, bék salah deungoe surah. Seubeutôi jih bakong nyan jeuet, bakong toh, bakong asoe. Bék salah deungoe surah. Nyang nèk bloe bak keudè saboh plôk gasbi 10 ribèe, até geupeuduek bak gusi tapi keubiléh teungoh ijak. Meunan cit sabè, jeuet sabè aneuk muda, sabè toh nyang saboh mok 5 ribèe. Peugöt laju nyan ngon yaitu pukai lôb nyoe lam idong droe ku. Dia peugah nyan kai kirém iblih droe ku. Jadi ngon asam boh limeng nyan jeuet. Ha, maka mak, nyoe termasuk trép lôn dakwah malam nyoe inoe, nyoe meunan keuh tacok kesimpulan bacut nyan teuk, maka deungon troh lôn keunoe mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala nyang jeuet neupakèk, neupakèk laju beujeuet keu rahmat keu ureuëng droeneuh, dan lôn nyoe tinggai kon di Sawang Krueng Mané nyan, tapi lôn tinggai di Sawang Samudra Pasè Geudong, karab troh lapang, nyan meunan jak bak lôn neupiôh laju inan bak martabak boh drien nyang ka troh bak lôn. Nyan inan neuduek aju. Teukeudi beurati troh inan neupajoh aju. Neuduek neupajoh beuleu. Teukeudi hana troh lôn neubayeue keudroe hana peue nyan. Maka hanya sekian yang dapat ulôn tuan sampaikan. Nyang jeuet neucok keu ileumèe neucok aju, nyang han jeuet cok neutimang-timang keumbali. Nyoe lôn seubeutôi jih han jeuet lôn minah bak gampông nyoe. Cukup galak lôn tinggai gampông nyoe. Teukeudi geubri barô lé geuchik siap, tapi manoe bék beungoh droe ku. Memang leupie that-that. Maka lôn mak han jeuet lôn lupakan gampông nyoe. Dan lôn han jeuet lupakan ureuëng droeneuh mandum. Mudah-mudahan saboh saat geutanyoe tameureumpok keumbali. Bye bye. Hanya sekian yang dapat ulôn sampaikan. Meunyoe menyinggung perasaan umi-umi kan peumah tu. Abu-abu kan peumah tu. Insya Allah, beunturi bajah nyoe, lôn turi bajah droe, berdoa uroe kiamat beusapa mandum dengan baginda Nabi. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.